Hello guys, welcome back my YouTube channel. Tuni phat na mipite jahsah nom le hetsah nom keima a konin ahung um kit in, tuni phat na loi le paite ho, subscriber ho henga hetsah nom le seinom kahin nei kit in, ka YouTube channel a nahung lut masat pet na hile, subscribe bol in lang, subscribe nana bol lou lai le subscribe nana bol dingin nahengin kahung tauvin ahi. Tuni phat na iseidoh nom u chu, isei masang un, hiche YouTube channel a hi nahung lut teng le thu kisei ho hi vechai in lang, chejou phat teng chule navetchai masangin hin comment dan lang, navetchai teng le comment hin bol dingin kahin temin ahi. Khaile ahitah le i topic u chun hung lut tau hitin, tuni phat na iseidoh nom chu ahile, leiset chunga mihem, ima hi mihem khat ahung pen teng le, abang khat loi chu mitchosa hung peng jong akiumin, abang khat chu amit phasel a mihem hung peng jong akiumin, ahinla tuni phat na namit damsel a napen a, tunia namit achot thei a, nakhomuna achatvai thei hi nangma kikholin, tin kaseidoh nomin ahi. Tuni phat na leiset chunga hi, tahsa chunga hi, ikhut aumin, ikeng aumin, ikol aumin, ibilkol aumin, isam aumin, inahkui aumin, ikam aumin, adang dang jong aum nan, ahinla tuni phat na kaseidoh nom pen chu, leiset chunga amantam pen a le, leiset chunga dinga, nanga dinga apoimo pen tah chu namit ahin, namit hi iti dan a nakisuhset jeng thei ham itile, tuni phat na hi mit man dan, tunia social media a imu tauvin, gam khat na mitcho chapang khat cancer ahung chu tan, hiche amit hi iti dan a hung cho thei ham iti ahile, video a hi kahin vetsah ahin, hiche ana veu hitin. Ajeh chu ama hi chapang hi pung 1 toh pung 8, 1 hours apat 8 hours chan gei anu apan phone avetsah jeh a hi cancer chu ahi tia jong hung kisei ahin, ahinla keima deisah dol, keima gel dol ahile, chapang hi ahithei chan a minu mipan, pha ding ham, itoh khat toh lhah theina dinga chapang chu phone iga vetsah un, phone ipeuvin, eihon itoh nomsel lou khat itong un, hiti chun hinkho imang ji un, ahinla achaina teng le chapang chu amit akol, amit ahung boi teng chule agenthei chu nang nahin, tuna chapang pa hi hiche amit ahung boi phat in koi ham agenthei, a insung mi, anu apa ahung genthei tan, anu apa, a insung mi genthei chu thuchom ahitan, ama jong ahinkho a, khovah amu talou ding, amit na cancer chu ahitan. Tuni phat na nang jong kei jong imit na cancer chu thei ahin, ithil choi, ithil nei a kon a natna kikilamdoh thei ahi jeh in, tunin namit hi ahung nat louna dingin nangman, namit hi alhou theina ding, aphat theina dingin tunin namit hi chingtup in lang, phone man dan them in lang, chapang ho jong phone mo vetsah sah dau hitin, minu mipa ten. Chapang ngailu hileu, chapang hi ahithei chan in phone a hi ha addict sah dau hite ti hi kaseidoh nom ahin tin. Chukit le, thusim khat na, mitcho ho, saipi athamsah un, saipi atham u chu ivet le, abang khat in saipi chu bang tabang bang ahi, atin. Abang khat in saipi chu alet dan dan chu, ikhat, kohbong tabang, beng tabang ahi, ati kit un. Abang khat chun saipi chu alet dan dan chu, godal tabang, dop tabang ahi, ati uvin. Hiti chun seijat chom cheh in saipi mu hon asei u, ajat chom cheh in. Ajeh chu saipi lim chu, aseidoh theilou chu ipi dia, ipi jeh dia saipi lim alet dan chu aseidoh theilou ham itin. Khomu lou ana hitah jeh uva saipi chu itep ham ti ahet lou u ahin. Tuna nangin saipi itep ham ti hoitah a nahet ahin. Ajeh chu saipi abang khat in kohbong tabang ahi, abang khat in godal, dop tabang ahi, ati a, hitia chu asei ho banga chu nahung um thei ahin. Chutabang chu nang chunga achu louna dingin tunin chate ho, phone ivetsah ho, hitia hi iha control jep diuvin minu mipate henga hetsahna le temna kahin nei hin tin, chukit le mit hi leiset chunga athupi dan dan hi, hoilai ham khat na che ding hita jongleng, Kamit hi achot teng le, mi eikai ding, eipui ding bei a chu, mit bei a chu lam kajot thei lou ahin. Kamit hi apoimo dan hi, mit hi very important ahin, athupi pen ahin. Namit bei a chu lam najot thei lou ahin. Tuna kamit aphat jeh a chu lampi kadei dei na a kajot thei ahin, kache thei ahin. Tuna namit aset teng chule nang chu mi khat in nagat gunset ding, mi khat in napuihoi gunset ding ahitan. Chutobang phat chu ahung lhun masanga chu nangman namit chu nakichen tup ma, namit chu hoitah a nakiven tup ding ahi. Mit apoimo dan dan chu leiset chunga eihon mitkheu gal itiuvin, mitkheu gal hitia mi man, chapang man, mitkheu gal ahung um jin phat khat suhsuh le, mitkheu gal hi iti dan a um ham tile, mit hi leiset chunga athupi behseh jeh a chu, mit hi mihao ho a jong amit ahung nat teng le, mihao hon sum le pai a crore a crore nei jongle, amit chu akisem phat thei lou ahin, amit chu akisem phat theina ding uva chu ipi ngai ham itile, amaho chun sum le pai a crore a crore nei jongle akichoh jou lou ahitan. Tuna ichateu mitkheu gal hon amat ho, amit ho ala ho a kona amahon akichoh uva, amit akijen dam thei ahin. Eiho genthei te chun mitkhel a mit chu kimu lou ahitan. Mitkhel a mit chu nachoh jou lou ding ahin. Achi jeh a chun tunin damlai hinkho chomcha, phat chomcha inei sung uva hi mit man dan le itahsa chunga itahsa chunga dinga very important khat ahi jeh chun imit man dan le imit chin dan ithep uva hinkho pui dan ithep tei diuva. Keiman jong video hi seithem thei hih ing kating, bolthem thei hih jongle mit hi athupi mong mong e. Nachateuvin amit u ahung boi kom le hitobang video hi vetsah uvin lang, hitobang a kona Philippines gam a hi chapang pa jong anu apan phone aha vetsah jin tunin amit hi aboi tai ti hi video hi alim hi kahin koi ahin, hiche vetsah utin, chaten kichatna anei uva, hitia mit aboi dan le ahahsat dan hi ahetdoh uva, amit u adampi ding kadeisah jeh a keiman tuna hi minu mipa ten chate tamtah phone addict gam tan, tuni hin smartphone khat kachoi le chapang eihe kha louvin jong eihin jui tan, keypad phone hile chapang in koiman phone ave pon, ahinla smartphone hi popo le chapang jousen anai in avet nom in. Ajeh chun chapang ho hi phone man dan athep theina dinga minu mipa eiho kikhol utin chapang pui dan ithep teitei na diuva hiche video hi kahin sem ahin, hiche video kihin sem a ngailut val le gelkhoh ding nei deisahna jeh a minu mipa ten hiche video hi ina vetsah uva ichate ipui dan ithep theina diuva video kahin sem ahin, kei jong thusei dan kathem pon, ahi ding bang chan jong thil hi kaseidoh jou pon, ahinla kaseidoh ho chengse chu ina vetkhom uva, ina gelkhom uva, tahsa a dinga poimo tah ahi jeh a chu keiman jong kahetkham le kagelkham a lung le tha pan a kahin sei hi, hichan chu hintin, seina lah a sei lhinglel um le kihethem utin iseidoh u hichan chu hintin, ana ve a ana ngai ho jouse nabonchauvin sun tin chibai, jan tin mangpha kahin bol uve, kakipah e.